Nenna-d di tedwilt-agi iɛeddan f Yusef, belli mbeɛd mi yeṭṭef gma-s, widen uɣalen s axxam, Sidna Yeɛqub yeḥzen mliḥ. Walakin llan widen yeqqimen dinna, axaṭer nnan-as: "Ur nezmir ara ad nqabel udem n baba-tneɣ." Nnan-as: "Ruḥ ad truḥem, init-as i baba-twen, mmi-k yuker, yerna ma ur ɣ-tumineḍ ara, nesteqsi widen yellan, اسأل العير التي أقبلنا." Axaṭer ḥeḍren, lqafla-nni ḥeḍren mi d-ssufɣen lkil n sselṭan seg usaku n Benyamin. Asmi i steqsan ula d lqafla, nnan-as: "D ṣṣeḥ, nwala." Nnan-as: "Tura, ma d taxazabit ur neẓri ara, ma yella s tɛemda i t-xedmen ur neẓri ara, walakin nekni nwala ssufɣen-d lkil seg usaku n Sidna Yusef." Asaku, ay atmaten, d icwariyen n imeqqranen n zik i ttawin f ileɣman, ttaččaren d irden. D'ailleurs, ameslay-agi n usaku icudd s irden weḥd-s, asaku n yirden. Asmi i yuɣal Sidna Yeɛqub, yuɣal yumen belli d ṣṣeḥ ssufɣen-d lkil seg usaku n mmi-s Benyamin, yuɣal s-neqqar: "صبر جميل, balak Sidi Ṛebbi ad iyi-ten-id-yerr akken ma llan." S netta s Yusef d wayen. Wa s-qqaren: "Mazal-ik ad d-tadreḍ Yusef, Yusef i iruḥen acḥal n lesnin ayagi." Yuɣal nitni uɣalen-d ɣur Yusef, ugaden imi mazal qqimen dinna, uɣalen ɣur-s ad ttḥellilen, ad ttḥellilen. Asmi la t-ttḥellilen, yuɣal yenna-yasen, u ad ten-id-yesmektay s kra n ṣṣwaleḥ n wayen xedmen, nitni ur ẓrin ara belli d Yusef. Yuɣal yenna-yasen: "Teẓram acu txedmem s Yusef asmi meẓẓi? Teẓram?" Asen-d-ihedder kra n ṣṣwaleḥ ala nitni akked Yusef i ten-iẓran. Yuɣal yiwen seg-sen, min as-yinin, min as-tefkeḍ abeqqa, yenna-yas: "Waqila keččini d Yusef." Axaṭer nitni ẓran ur yemmut ara, ẓran tewwi-t lqafla. Ẓran tewwi-t lqafla, yezmer lḥal. Yuɣal yenna-yas: "Nekkini d Yusef, u Benyamin d gma." Uɣalen ad ttrun, ad ttrun, ad ṭṭalaben ssmaḥ, ulac ayen ur xdimen ara. Yettsemma am akken qqaren Leqbayel, ma d lqaɛa ad ten-isseblan mačči akken. Axaṭer ayen xedmen yakk deg-s, yuɣal iban-d d sselṭan, yerna yezmer ad yerr ttar akken yebɣa, yezmer ad yexdem ayen yebɣa, yezmer ad ten-yerr ɣer lḥebs, yezmer ad ten-ineɣ, yezmer kullec ad t-yexdem. Walakin d acu d as-yenna? Nnan-as: "لقد آثرك الله علينا." Lukan ur ɣ-tettsemmiḥeḍ ara, Sidi Ṛebbi ad aɣ-yehlek, ad aɣ-ixsef si lxasirin. Yuɣal yenna-yas: "لا تثريب عليكم اليوم، سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم." Yenna-yas: "Ad awen-semḥeɣ, ad ḍelbeɣ di Ṛebbi ad awen-isemmeḥ, nekkini d gma-twen, nekkini ḥemmleɣ-ken si zik, nekkini ur wwiɣ ara ḥetta d lḥaǧa deg wul-iw ɣer lǧiha-nwen, walakin kunwi ilaq ad tetubem, ilaq ad testeɣfrem, ilaq ad tendemem." Yuɣal yenna-yasen: "Tura ilaq ad tɣiwlem ɣur baba, ad truḥem ɣur-s, ad as-tawim lqamiṣ-agi-nni-inu, lqamiṣ-agi-nni-inu akken kan ad as-tefkem, ad t-tḍeggrem ɣef wudem-is, ad d-yuɣal, ad t-id-yuɣal yeẓri, ad yuɣal ad yettwali. Umbeɛd awit-ten-id akken ma llan, s baba, s yemma, s at wexxam, d kunwi d warraw-nwen, uɣalet-d ɣer dagi, atan ad awen-xedmeɣ tamdint tameqqrant dagi di Maṣer, ḍelbeɣ-as i lmalik iqbel-iyi-d, yuɣal awit-d kullec, awit-d ula d ayen tesɛam, dduzan-nwen, d lmacya-nwen, d kullec." Uɣalen nitni qellan-d si Maṣer. Sidna Yeɛqub di tmurt-is, akken kan wid-nni qellan-d si Maṣer, yuɣal tewweḍ-it-id rriḥa n mmi-s n Yusef ɛalayhi ssalam. Yuɣal yenna-yasen: "Aql-i sraḥeɣ rriḥa n Yusef. لولا أن تفندون، إني لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون." Nnan-as: "إنك في ضلالك القديم." Nnan-as: "Mazal-ik ad theddreḍ f Yusef, Yusef yemmuten acḥal ayagi, ur neẓri, d lesnin, mačči d aseggas, mačči d ɛamayen, tɛedda 30, 35 sna." Yuɣal yenna-yasen: "إني أعلم من الله ما لا تعلمون." Ẓriɣ sɣur Sidi Ṛebbi ayen ur teẓrim. Ihwa-yawen kan ad thedrem, nekkini seg wass amezwaru nniɣ-awen-d Yusef ur yemmut ara. Akken kan d-wwḍen wigad-nni mi d-usan, wwḍen-d s axxam, ikcem-d umeqqran-nni deg-sen win d-iwwin lqamiṣ, فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. Akken kan d-ikcem, iḍegger-as lqamiṣ-agi ɣef wudem-is, yuɣal-it-id yeẓri. Inna-yasen: "Ur d awen-nniɣ ara ẓriɣ ɣur Sidi Ṛebbi ayen ur teẓrim ara, kunwi ad i d-teqqarem akka d wakka." Uɣalen wid-nni, uɣalen steɣfiren, ttrun, ṭṭalaben i baba-tsen ssmaḥ, ilaq ad aɣ-tsemḥeḍ, ad aɣ-testeɣfreḍ, neɣleḍ, negrareb, neskaddeb, i Sidi Ṛebbi ilaq ad aɣ-isemmeḥ. Yuɣal yenna-yasen: "سوف أستغفر لكم ربي، سوف أستغفر لكم ربي." Ur sen-isemmeḥ ara imir-nni. imir-nni kan, sawfa meɛna mbeɛd. Walakin Sidna Yeɛqub yebɣa ad ten-yessiweḍ ad nedmen nndama tameqqrant, u ad ḥulfun cwiṭ i wayen i iḥulfa netta asmi iruḥ Yusef ɛalayhi ssalam si lǧarira n lǧurm i xedmen di lḥeqq n Yusef ɛalayhi ssalam, ɣas ẓran belli d netta ay iwerten Sidna Yeɛqub di nnubuwa, d netta ay yuɣalen d nnbi mbeɛd, inna ixebber-iten baba-tsen, u lmalamiḥ-nni-ines, u lweḥy n Sidna Yeɛqub, walakin cciṭan ad t-ixzer Rebbi nɛli-t ixeddem kullec, ma yaf abrid ula deg warraw n lanbiya. Akka ay atmaten, newweḍ-d ɣer taggara n teqsiṭ n Sidna Yusef, tadwilt-agi d-iteddun ad nkemmel kan i lmalamiḥ tineggura ideg i yemlal baba-s yakk d yemma-s, mi s-seǧǧden, mi iḥeqqeq Rebbi rru'ya-nni, yakk d lɛiber n qisset Yusef ɛalayhi ssalam. Ad aɣ-iweffeq Rebbi, ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.